E Caribe Mercantile Bank Tennis Ranking Tournament pa hungadónan bou 18 aña a kontinuá na Aruba Racket Club. E promé parti di e torneo di ranking patrosinado pa CMB tabata pa muchanan bou 12 aña. Esaki a tuma lugar 2 siman pasá i fin di siman tabata pa e muchanan bou 18 aña i por a mira bon wega di tennis tantu den e parti femenino komo esun maskulino. Nos ta organisá pa 2 fin di siman, pa ku muchanan duna e oportunidat pa traha pa hunga dos biaha den dos kategoria. So e mayoria ta hunga 2 fin di siman. So esei ta bon. E nivel ta sumamente haltu. Si, pero si bo wak final mas laat, ta nivel about 18, ta un nivel serio, hopi hopi haltu. Yeah, so e nivel ta bon. Esei ku muchanan ta preparando nan mes mas mihó pa kada torneo di ranking? Si, nos ke esaki, no? Por ehèmpel, e ranking ta na base di ranking fin di aña, bo ta bira mandá pafó ku team tennis, bo ta komprondé? I p'esei ta e, ja, mas ta motibu pa prepará bo mes hopi bon. Si. I esei ta tumando lugá? Ta tumando lugá, si. Nos tin 2 biaha pa siman pa selekshon, nos tin obligatorio conditietraining, bou di guia di Beto Thiel. Esei ta nivel hopi haltu. Nos a bai Santo Domingo kuné, e duna un kampo di tennis e ta duna parti di kondishon físiko e spesial pa tennis. So tur e kos di kracht, ta riba kracht i agility pa tennis. Hopi bon. Ja, Beto. Si, Beto tremendo esei. E train di tennis met un bon trainer awor aki? No, no un bon trainer, nos ta kies pa, laga mi bisa, duna e subsidie na e trainernan, e ta benefisiá e mayornan, e por train mas, pasobra na Hulanda tambe e ta kita di sistema pa bon trainer, pasobra tur muchanan ta hunga ku su trainernan, e ta un biaha otro trainer, e no ta yu, no ta funshoná bon. Esei ta un bon idea, si, pasobra nan kustumá ku un trainer tambe. Eksakto. I mihó sostené e trainernan ku bon komunikashon kuné i sigui asina adelante. Direktiva sostené e parti ei. Ja. Sostené e parti di trainernan. Ja, lástima si nos no a haña resultadonan ta ken a gana kada kategoria. LTB nos ta spera di esaki nan otro biaha. E World Tennis Association a publiká su ranking i ketu bai Serena Williams ta number 1 ku 8.485 punto. Number 2 ta Maria Sharapova ku 7.050 punto. Simona Halep ta number 3 ku 6.292 punto. Petra Kvitova, number 4 ku 5.966 punto. I na di 5 puesto di ranking ta Ana Ivanovic ku 4.820 punto. Asina, ta mustra ku Serena a bolbe dominá tennis femenino e aña aki.